Nyob zoo txog tsoom phooj tsoom ywg tsoom hmov tshua txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua. Hnub no kuv Dab Ntub Npau Suav channel kuj npaj tau ib zaj sab sij huam yuav tuaj tham pem rau saum huab saum cua rau peb tsoom mloog sawv daws tau los mloog los yog los koom kev lom zem nrog kuv mus ib pliag tom ntej no na. Yog li ntawd zaj sab sij huam kuv yuav tham tom ntej no kuj yog muab tuaj ntawm kuv ib tug txiv ntxawm. Ces cia kuv muab tham tau li cas los peb tsoom mloog sawv daws los mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob saum huab saum cua no xwb. Tus txiv ntxawm no tau hais tias lub sij hawm ntawd mas lawv nyob rau lub zos Roob Thuv ntawd. Ces thaum lawv nyob rau lub zos Roob Thuv ntawd lawm mas lub zos Roob Thuv ntawd mas ib txwm mas yeej tsis paub tias tej laus los yog tej poj koob yawm txwv ne lawv nyob tau pes tsawg tiam neej los lawm. Tab sis mas thaum tus txiv ntxawm no lawv loj hlob los ces lawv nyob rau lub zos Roob Thuv ntawd lawm no na. Ces ua cas nyob nyob los tau ib ntus tom qab no xwb, nyob nyob los tau ib ntus tom qab no ua cas txawm cia li tshwm muaj ib tug yawg laus laus los nyob rau lawv lub zej lub zos hauv. Ces ua cas nyob nyob ces txawm cia li tshwm, lub caij ntawd mas tav kiag rau lub niag caij uas noj peb caug tag nrho ntawd. Ces txawm cia li tshwm los rau lawv lub zej lub zos Roob Thuv hauv. Ces thaum ntej tshwm los rau hauv mas txawm los thov mov noj no na, txawm los thov mov noj hauv lub zej lub zos hauv. Ces thov mov noj ntawd ces thaum nyuam qhuav los ntawd mas tej zej tej zog lawv los kuj muab mov rau noj thiab. Ces thaum los thov mov noj ntawd tag lawm ces pheej thov pheej thov mov noj li ntawd. Ces txawm cia li tuaj thov mov noj li ntawd ces cia li los nyob rau lub zej lub zos ntawd lawm. Ces thaum los nyob rau lub zej lub zos ntawd lawm ces txawm cia li mus ua tau lub niag tsev nyob rau puag tim ntug zos tid. Ces ua tau lub niag tsev ntawd mas kuj ua lub tsis loj pes tsawg thiab. Ces thaum ua tau lub niag tsev tid lawm ces nyob nyob thaj tsam li plaub tsib hnub ntawd ces thiaj tuaj thov mov ib lwm ob lwm ntawd thiab. Ces ua cas muaj ib hnub ces txawm thov mov los txog rau ntawm uas kuv tus txiv ntxawm lawv no na. Los thov mov txog ntawm lawv ntawd, ces los txog ces tib tug laus laus tag kev plaub mas ntxhov nphoov xwb. Ces los txog rau ntawd ces txawm los hais rau kuv tus txiv ntxawm tias, Ub tub los, nej puas muaj mov noj, tshaib tshaib plab lawm es puas muaj mov noj, thov ib qho mov noj seb. Ces thaum ntawd mas yeej tsis tau tuaj thov ntawm txiv ntxawm ib zaug li no na. Ces hnub ntawd mas yog thawj thawj zaug tuaj thov mov ntawd. Ces thaum no txiv ntxawm los kuj nyob ntawm tsev ntawd thiab, ces txiv ntxawm thiaj hais rau txiv ntxawm poj niam tias, Koj niam, nqa ib qho mov tuaj rau tus uas yawm txiv ntawd noj seb. Ces thaum ntawd ces poj niam kuj dawj tau ib thooj luaj nkaus li uas ob sab nrig ntawd tuaj mus rau tus yawm txiv ntawd. Ces dawj tuaj mus rau tus yawm txiv ntawd tag ces tus yawm txiv ntawd txawm los nrog txiv ntxawm tham tham no, los nrog sib tham ces txiv ntxawm thiaj nug tus yawm txiv laus laus ntawd tias, Ab, yawm txiv los yog yawg, koj twb laus laus li koj lawm, koj los nyob rau peb lub zej lub zos ntawm no xwb, es yog li ntawd koj tej tub tej nyab ne dua twg tag lawm, ua cas koj los ib leeg xwb? Ces thaum no tus yawm txiv ntawd mas tsis paub tias xyov nws hais dag los hais tiag. Nws txawm tias, Ub, kuv mas tsis muaj tub muaj ki li na, kuv mas tsis muaj tub muaj ki li. Ib txwm ces kuv tsis muaj tub muaj ki ces kuv poj niam tuag lawm, kuv poj niam xiam tag ntawd lawm. Ces kuv nrog lawv nyob lawv lub zej lub zos ces nws kuj tsis qhia lub zej lub zos thiab. Ces nws kuj txawm tias kuv nrog lawv nyob rau lub zej lub zos puag nraud, ces kuv nyob tsis taus thiab tej zej zog tej niam txiv pej xeem lawv tsis nyiam kuv. Ces lawv ntxub ntxub kuv tag kev ces lawv thiaj muab kuv ntiab tawm ntawm lub tsev los yog ntawm kuv qhov chaw nyob ntawd los mus lawm. Ces kuv tsis muaj chaw nyob ces kuv thiaj li tsoo tsoo los tshwm rau ntawm nej lub zej lub zos no. Ces kuv thiaj li los nyob rau ntawm nej lub zej lub zos no thiab xwb. Ces kuv niag laus laus lawm, kev ua mov noj tej ntawd los ua tsis taus lawm. Ces kuv thiaj li niaj hnub mus thov noj thov haus li ntawd. Ces txawm hais li ntawd rau txiv ntxawm tag thiab na. Ces thaum nws hais cov niag lus ntawd lawm mas koj saib mas zoo nkaus li koj kuj hlub nws thiab no na. Rau qhov tib tug laus laus tag kev lawm, yuag yuag tag kev, tib tug kib kib nyiab ho plaub hau mas ntxhov quav niab xwb. Ces khaub ncaws ntawd mas hnav tej niag khaub ncaws ntuag ntuag xwb los xyov yeej yog tsis da dej li, tsw tsw ntxhiab tsw tsw nyaum tag kev li thiab. Ces thaum no txiv ntxawm nkawd txawm sib sib tham li ntawd ib chim zoj xwb, ces niag yawg tub laus laus ntawd txawm taug kev rov qab los mus tsev lawm. Ces ua cas pheej thov pheej thov mov li ntawd los tau ib ntus tom qab no. Ces pheej thov mov li ntawd ces thaum ntej mas peb ua tib neeg nyob mas yog thaum koj nyuam qhuav tuaj thov tej ntawd mas lawv kuj muaj kuj xav kam rau thiab. Tab sis mas yog pheej tuaj thov li ntawd thov ntev thov ntau lawm, ces ua rau cov neeg zej neeg zos ntawd txawm cia li ntxub cia li tsis nyiam lawm no na. Ces tej thaum tuaj thov ces tej tug los kuj muab, tej tug los kuj tsis muab li lawm. Ces thov thov los tom qab no ces ua cas txawm tuaj thov tau ib yim kwv tij ntawd. Tuaj thov ces nws tuaj txog rau ntawm lub qhov rooj ntawd ces thaum ntawd mas nws tus poj niam nyob rau nraum zoov nraud. Ces cov niag poj niam Hmoob mas peb cov poj niam Hmoob mas cuag li yuav hais siab rau cov poj niam. Cov poj niam Hmoob mas me ntsis ncauj nchav pes tsawg na, me ntsis hais lus tsis tshua uas saib taus neeg pes tsawg. Ces thaum ntawd tus yawg laus laus ntawd txawm tuaj txog rau ntawd. Ces tuaj txog rau ntawd ces tus yawg laus laus ntawd txawm hais tias, Ub, nyab laus, tshaib tshaib plab li, nej puas muaj mov noj? Yog muaj mov noj ces thov ib qho mov noj seb, zoo nkaus tshaib tshaib plab tsis muaj mov noj li lawm. Ces thaum ntawd tus kwv tij ntawd tus poj niam txawm hais rau tus yawg laus laus ntawd tias, Ub, peb tsis muaj mov noj lawm, txhuv los tag lawm thiab. Me tub me nyuam twb tsis tau noj, kuv los twb tsis tau noj kiag thiab. Es koj twb tsis ua dab tsi, niaj hnub nyob niaj hnub thov mov noj xwb, niaj hnub thov mov noj xwb ces peb tsis muaj lawm, koj tsij mus thov lwm yim seb puas muaj. Los laus li koj lawm ua cas tsis mus khwv thiab, tsis mus khwv ces niaj hnub tuaj thov xwb, ces luag tej ua liaj ua teb los yeej khwv khwv tag kev thiab thiaj li tau zaub tau mov coj los noj. Ces txawm hais li ntawd tag rau tus yawg laus laus ntawd no na. Ces thaum hais li ntawd tag rau tus yawg laus laus los yog Nchaiv Txiab ntawd, ces yawg Nchaiv Txiab thiaj tias, Ua li ntawd los mas nyab, yog neb tsis muaj no los cia kuv mam li mus thov Lwm Yim seb. Ces tam sim ntawd ua cas tus yawg laus laus ntawd txawm cia li los mus tsev lawm. Cia li los mus tsev lawm tib pliag zog kwv yees li thaj tsam 2 xuab moos ntawd xwb, ces ua cas tam sim ntawd tus kwv tij ntawd tus poj niam no na txawm cia li mob plab lauj. Tam sim ntawd ces mob plab nti huam leej huam ceem li lawm xwb. Ces nti huam leej huam ceem ces thaum ntawd ces yeej da luam hauv av lawm xwb, sawv tsis taus li lawm. Ces thaum no tus kwv tij ntawd thiaj khiav khuav los txog ces nws tus poj niam ces mob hnyav li hnyav pw hauv av, ho ntsej muag mas yeej daj tseem lawm xwb. Ces thaum no ub tsis pom qab ua li cas lauj, ces nws thiaj li muab kiag nws tus poj niam tsaws kiag coj mus tso kiag rau tom txaj. Ces nws txawm hais rau nws tus poj niam tias, Koj niam, yog ua li cas rau koj ua cas koj yuav mob plab nti tag npaum li koj? Es yog koj mob qhov twg thiab, mob plab kem los yog koj noj mov kem? Ces tam sim ntawd nws tus poj niam tias, Ub koj txiv laus, kuv mas yeej tsis tau noj mov kem li thiab yeej tsis tau noj mov li, tab sis ua cas kuv ua paj ntaub rau ntawm qhov rooj ntawd xwb ces tos nco mus nkaus li dab tsi chob kuv lub plab ntawm no xwb. Ces cia li mob huam leej huam ceem no xwb mas xyov los kuv yuav tuag tiag tiag li koj txiv lauj. Ces thaum ntawd ces ub tsis pom qab ua li cas lauj, tus kwv tij ntawd yeej tsis paub yuav ua li cas li lawm. Ces thaum no nws thiaj li tuaj mus hu cov niag uas neeg nyob zej neeg zos ntawd thiab cov niag niam tais pog laus ntawd na, cov niag neeg uas txawj txawj zuaj tej ntawd kom tuaj saib seb tsam ib chim ces ho lam mob plab poj niam los yog tsam ho yog tias noj mov tej no kem los noj mov tsis haum ntawd no na. Ces hu cov niag niam tais pog laus los cov niag neeg laus txawj tshuaj ntawd tuaj saib tag, lawv tuaj saib tuaj zov tag ub ua cas zuaj tag tej niag ntawd los yeej tsis muaj dab tsi li, thiab mob txawv txawv tag kev li. Ces tam sim ntawd cov niag niam tais pog laus ntawd los yeej tsis paub li lawm thiab. Yeej tsis paub tias xyov yuav ua li cas li lawm. Tab sis ua cas thaum ntawd ces niag yawg laus laus niag yawg Nchaiv Txiab thov khawv ntawd txawm cia li rov qab tuaj rau nraum zoov nraud no na. Txawm cia li tuaj txog rau nraum zoov nraud, ces txawm cia li rov qab tuaj khob khob, tuaj khob khob niag qhov rooj nraum no na, hais tias, Ub, puas nyob tsev lawm ne? Nej puas nyob tsev lawm? Ces txawm tuaj khob qhov rooj hais lus li ntawd puag nraud tuaj. Ces tam sim ntawd cov kwv tij ntawd txawm saib zoj ub yawg Nchaiv Txiab los yog yawg thov khawv nyob rau puag tim ntug zos tid sav. Ces thaum no yawg Nchaiv Txiab txawm nyob rau nraud ces lawv txawm hu tias, Nyob kawg mas los tsev. Ces thaum no ces yawg Nchaiv Txiab txawm ua txuj los no na, ua txuj los ze kiag rau ntawd ces txawm nug tias, Ab, ua cas neb tus poj niam los nej tus nyab ua cas ho mob li ntawd? Ces thaum no lawv tias tsis paub thiab, tab sis xyov ua cas puag ta nyob rau nraum zoov nraud ces cia li mob ib teg hnyav ces cia li zoo no lawm xwb. Ces thaum ntawd yawg Nchaiv Txiab los saib kiag, saib kiag li ntawd ces yawg Nchaiv Txiab tias, Ab, li no mas tej zaum kuj yuav tsis luaj twg thiab, yog tias kuv saib seb kuv kho puas tau. Ces thaum ntawd yawg Nchaiv Txiab txawm los ze zog rau ntawd no na, los ze zog los ua txuj los xuas tej niag me tes ntawd, los xuas tej niag me tes ntawd tag muab sab niag tes coj mus plhws plhws niag taub hau tuav seb kub npaum li cas no na. Ces ua li ntawd tag ces yawg Nchaiv Txiab txawm ua txuj tias, Li no mas laib thiab, li no mas tej kuv yeej ib txwm kho los lawm. Cov mob li no mas kuv tsis paub tias xyov zoo tsis zoo lauj, tab sis mas ntxim li kuv ib txwm nyob mas kuv yeej kho zoo lawm thiab no na. Yawg Nchaiv Txiab txawm cia li hais li ntawd rau tus kwv tij. Ces tam sim ntawd cov kwv tij ntawd txawm hais tias, Ub, yog li ntawd ces yog koj twb paub kho ces koj sim kho kuv poj niam seb puas zoo. Yog tias koj kho zoo no ces kuv mam li muab li ib lag yeeb rau koj no na. Txawm hais li ntawd rau yawg Nchaiv Txiab thiab. Ces ub tab tom tam sim ntawd ces yawg Nchaiv Txiab txawm cia li nthos nkaus lo lus ntawd no na. Cia li nthos nkaus lo lus ntawd tias, Ok, li ntawd ces cia kuv mam sim kho seb ho zoo li cas. Ces tam sim ntawd ua cas yawg Nchaiv Txiab no na, txawm cia li muab tau niag tais dej, muab tais dej ntawd ces txawm muab tau ib txoj niag phuam coj mus tsau rau tais dej ntawd, coj mus tsau tag ces coj mus tso rau saum lub taub hau saud, coj mus tso ib yam li uas cov neeg ua npaws ntawd koj coj mus tso rau saud na. Ces yawg Nchaiv Txiab ua tso ntawd li thaj tsam ib pliag zog ntawd xwb ua cas txawm thau tau ib lub tshuaj no na. Cov tshuaj ntawd mas yeej tsis paub tias yog tshuaj dab tsi thiab. Ces thau tau coj los txog ces txawm muab rau tus poj niam noj. Tam sim ntawd ua cas muab rau tus poj niam noj kiag tag nrho kwv yees li 10 tawm nas this xwb, ua cas tus poj niam txawm cia li ntaug npaws lawm no na, ntaug npaws lawm. Ces zoo nkaus li yeej muaj zog zis zoo nkaus li thaum tsis tau raug mob ub no li ntag. Ces ua cas mus nkaus li rho saum xwb ces tus poj niam txawm sim sawv tsees rov qab los txog ub, zoo nkaus li ib ce kheev lawm tsis ua li cas lawm thiab. Ces tam sim ntawd ces ua rau cov kwv tij ntawd txawm cia li tias, Ab, ua cas tus yawm txiv no yuav mus keej tag npaum li? Ces thaum no ces lawv cia li xav tias ntshe tus yawm txiv los yog tus yawg Nchaiv Txiab laus laus ntawd na, ntshe nws yeej txawj tiag no na. Ces tus kwv tij ntawd txawm muab tau li ib lag yeeb rau tus yawg Nchaiv Txiab ntawd thiab. Tab sis mas kuj zoo siab dhau lawm ces kuj txawm muab tau ib qho txhuv no na, thaj tsam li uas ob peb ntim txhuv rau tus yawg Nchaiv Txiab ntawd los mus. Ces thaum ntawd yawg Nchaiv Txiab txawm cia li coj cov niag ntawd los mus lawm no na, coj cov niag nyiaj, cov niag txhuv thiab coj qhov niag yeeb ntawd rov qab los mus rau puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev puag tim no lawm. Mas puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev puag tim no mas cov kwv cov tij ntawd yeej tsis tuaj saib li, rau qhov tias yeej tsis yog tus neeg tseem ceeb ces yeej tsis tuaj saib tias nws lub vaj lub tsev ne muaj dab tsi nyob rau hauv no. Ces ua cas dhau ntawd los mus tom qab no xwb, Ces lub zej lub zos ntawd mas nyob nyob thaj tsam li plaub tsib hnub mas tej me tub me nyuam ntawd pheej mob no na, pheej mob pheej mob li ntawd. Ces thaum no kom cov txiv neeb txiv yaig ntawd tuaj ua neeb tag ua khawv koob tag los yeej tsis zoo. Ces ua li ntawd tsis zoo ces lawv rov qab mus thov yawg Nchaiv Txiab. Ces thaum no yawg Nchaiv Txiab tuaj ua ces zoo no na. Ces txawm tuaj ua pheej ua pheej zoo pheej ua pheej zoo li ntawd. Ces yawg Nchaiv Txiab tuaj ua li ntawd mas ib tug ib laj yeeb ib tug ib laj yeeb ib tug ib laj yeeb li no. Ces ua cas ua ua los tom qab no, ua ua los tom qab no ces cov neeg nyob lub zej lub zog ntawd txawm cia li pom tias ntshe yawg Nchaiv Txiab yog ib tug neeg uas yeej txawj tshuaj tiag no na, txawj tshuaj tiag. Ces ua cas nyob nyob los muaj ib hnub, nyob nyob los muaj ib hnub ces ua cas tus yawg Nchaiv Txiab ntawd txawm rov qab taug kev tuaj mus. Taug kev tuaj mus ces hnub ntawd ces txawm taug kev tuaj mus thov mov noj no na, taug kev tuaj mus thov mov noj. Ces tuaj thov thov ncaj kiag rau kuv tus txiv ntxawm lawv ntag. Tuaj kiag ntawm kuv tus txiv ntxawm ntawd ces txawm rov qab tuaj txog ntawd. Ces hnub ntawd mas kuv tus txiv ntxawm kuj nyob rau ntawm qhov rooj ntawd thiab. Ces yawg Nchaiv Txiab los txog rau ntawd, ces txiv ntxawm tus poj niam los kuj zaum rau ntawd thiab, tab sis mas zaum rau pem qhov rooj pem ua paj ntaub lawm. Ces tam sim ntawd yawg Nchaiv Txiab txawm los txog kiag rau ntawd ces yawg Nchaiv Txiab rov qab tuaj txog ntawd tias, Ub tub los, ub tsis muaj mov noj lawm es koj puas muaj mov noj? Yog muaj mov noj ces thov thaj tsam li uas ib tais mov ntawd rau kuv noj seb, zoo nkaus li tsis muaj mov noj ces tshaib plab tag kev li ntawd. Ces thaum no txiv ntxawm tus poj niam los yog niam ntxawm txawm teb ntua tias, Ub tsis muaj mov noj lawm, peb twb tsis tau ua, tag kis no ua me me xwb ces peb twb noj tag lawm. Es koj tsij mus tsev, lwm hnub yuav noj los mas rov qab tuaj noj no na, mas rov qab tuaj mam li muab, ho hnub no ces tsis muaj lawm. Ces txawm hais li ntawd rau yawg Nchaiv Txiab xwb, ces txiv ntxawm mas twb tsis tau teb tus yawg Nchaiv Txiab ntawd no na. Ces txiv ntxawm txawm hais rau poj niam tias, Ab koj niam, seb puas muaj lawm, yog muaj no ces muab ib qho rau uas yawg noj, tsam yawg tshaib tshaib plab ntawd yawg laus laus lawm thiab, es yawg tsis muaj zog mus khwv lawm. Ces txawm hais li ntawd rau niam ntxawm tag los niam ntxawm thiaj tias, Tsis muaj lawm, twb noj tag tag kis no lawm. Ces txawm hais li ntawd tag ces ub yawg Nchaiv Txiab txawm tias, Yog li ntawd ces yog tsis muaj lawm ces tsis ua li cas los mas, yog tsis muaj lawm ces cia kuv rov qab mus mas mus thov rau lwm lub tsev los yog lwm yim seb lawv puas tshuav lawm. Ces cas tam sim ntawd yawg Nchaiv Txiab txawm cia li tsis los rau puag pem cov neeg pem lawm. Yawg Nchaiv Txiab txawm cia li taug kev rov qab los rau puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev puag tim no lawm xwb no na. Los rau puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev puag tim no lawm xwb ces ub yog ua li cas tiag lauj. Taug kev rov qab los rau puag tim no lawm thaj tsam kwv yees li uas kaum tawm nas this ntawd xwb no na. Tau li kaum tawm nas this ntawd xwb, ua cas tam sim ntawd ces peb tus txiv ntxawm ntawd tus poj niam txawm cia li ntog nkoog nroos rau pem rooj pem. Ces ib ce ces cia li txhav tag npaum nkaus li raug dab los raug dab tsi. Ces ntog kiag rau pem ces qhov ncauj tej ces zij tag li no na, zij tag li. Ces tam sim ntawd ces txiv ntxawm thiaj li khiav khuav mus txog ntua rau pem saib zoj ua cas tus poj niam ho ntog rau hauv av hauv lawm. Ces txiv ntxawm thiaj li khawm nkaus nws tus poj niam sawv tsees rov qab los txog tias, Koj niam, yog li cas rau koj, koj ntog li koj? Ces thaum ntawd ces tus poj niam ces qhov muag daj tag ho qhov muag mas yeej dawb tag li, yeej hais tsis tau lus li lawm. Ces ub thaum ntawd tsis pom qab ua li cas lauj. Ces txiv ntxawm thiaj li muab kiag tus poj niam nqa coj mus tso kiag rau tom txaj. Ces thaum no ces tej tes tej taw ntawd mas txhav tag li. Ces tam sim ntawd ces txiv ntxawm thiaj li rov qab mus hu neeg zej neeg zos lauj, mus hu cov neeg nyob hauv zej hauv zos ntawd. Ces hu lawv rov qab tuaj txog. Tuaj txog ces thaum no txiv ntxawm thiaj li hais rau cov niam tais pog laus los yog cov neeg txawj tshuaj thiab cov neeg ib txwm txawj khawv koob ntawd tias, Ub, hais li no los nej tuaj pab saib saib yog li cas lawm. Ua cas kuv tus poj niam mas puag ta nyob rau nraum zoov nraud xwb, ua cas tam sim no cia li zoo li no lawm mas tsis pom qab yog ua li cas tiag. Es nej tuaj saib saib ho yog tim dab tsi. Ces thaum cov neeg ntawd tuaj saib tag ntawd tuaj ua khawv koob tag rau los yeej tsis zoo li thiab. Ces kwv yees li thaum tus poj niam mob ntawd los rau uas lub sij hawm ntawd mas twb yog thaj tsam li 1 xuab moos tawm yuav mus rau 2 xuab moos ntawd lawm. Ces ua cas tam sim ntawd yawg Nchaiv Txiab txawm cia li rov qab tshwm plaws nraum qhov rooj nraud no na. Tshwm plaws nraum qhov rooj nraud, ces txawm tshwm rau nraud ces txawm hais tias, Ub, yog ua li cas nej yuav qw zom zaws puag tim tsev tim no xwb, yog ua li cas rau nej no na? Ces tam sim ntawd lawv saib zoj ub tam sim ntawd yawg Nchaiv Txiab tuaj txog tid lawm tab tom kheem tau uas yuav mus coj los yog yuav mus caum uas yawg Nchaiv Txiab tuaj mus. Ces lawv txawm tias, Ub, yawg, koj twb tuaj txog ntawm koj lawm ces tab tom xav tias yuav coj me nyuam yaus tuaj nrhiav koj thiab no. Tab sis koj twb tuaj txog ntawm koj lawm ces los hauv tsev no seb koj tuaj saib los yog koj tuaj saib kuv tus poj niam seb ho puas zoo thiab ho puas muaj tej niag teeb meem dab tsi ua cas kuv poj niam ho cia li mob hnyav hnyav tag kev li no lawm, es koj pab los saib saib yog li cas no na. Ces tam sim ntawd yawg Nchaiv Txiab txawm cia li las log los txog kiag rau ntawd. Ces yawg Nchaiv Txiab los saib kiag xwb ub, yawg Nchaiv Txiab txawm tias, Qhov no mas tej zaum yuav kim na, yuav kho mas tau thiab tab sis mas yuav nyuaj tsawv. Ces kuv xav yuav li thaj tsam ib choj ntawd, yog tias ib choj ntawd yog kam no ces kuv kho rau nej, ho yog tias tsis laib ib choj ces ub yog cia ntev mas nej tus poj niam no kawg tuag ntag lauj. Txawm cia li hais li ntawd rau lawv no na. Ces tam sim ntawd ces txiv ntxawm lawv kuj ntshai tsawv thiab. Ces txiv ntxawm thiaj tias, Ub, yog li ntawd ces kho thaj tsam ib choj ntawd xwb ces tsuas yog koj kho kuv poj niam zoo ces kuv muab rau koj na. Ces txawm hais li ntawd tag rau yawg Nchaiv Txiab. Ces yawg Nchaiv Txiab thiaj tias, Ua li ntawd, yog li ntawd ces tos me ntsis os. Ces tam sim ntawd ua cas yawg Nchav Ciab no na, txawm cia li rov qab yeej ua kiag tib tug cwj pwm qub ntag. Kev kho mob ntawd ces yeej kho tib tug cwj pwm qub ces txawm muab cov niag tshuaj ntawd rau tus poj niam noj tag nrho ntawd xwb. Noj tag nrho ntawd kwv yees li ib pliag zoj ntawd xwb ces ua cas txiv ntxawm tus poj niam txawm cia li zoo hlo lawm no na, cia li zoo hlo lawm. Ces thaum txiv ntxawm tus poj niam zoo hlo ntawd lawm ces ub, tam sim ntawd ces cov neeg nyob lub zej lub zos ntawd thiab cov kwv tij tuaj saib nws tus poj niam ntawd ces txawm cia li ceeb tag hais tias, Ab, yog zoo li no lawm ntshe tsam tus yawg Nchaiv Txiab no cia li lam txawj tso dab li ntawd. Qhov tus yawg Nchaiv Txiab ntawd los nyob rau lub zej lub zos no mas ntshe tsam yog cov kwv tij neej tsa uas nws nrog nyob ntawd lawv nyob tsis taus lawm thiab lawv yuav tsis taus lawm, lawv thiaj li muaj laij khiav rov qab los mus nyob. Es los ib tug neeg twm zeej li no tsis muaj kwv muaj tij mas tsam yog zoo li ntawd lawm lauj. Ces tam sim ntawd cov kwv cov tij ntawd ces cia li xav txawv rau yawg Nchaiv Txiab lawm. Ces thaum no yawg Nchaiv Txiab saib zoj ces lawv cov ntsej muag ntawd mas zoo nkaus txawv tag thiab ntxim li lawv yuav paub lawm no na. Ces yawg Nchaiv Txiab txawm hais li ntawd hais rau lawv tias, Ok, li ntawd ces kuv rov qab lawm nawb tub na, chob nyiaj ces koj mam li nqa tuaj rau kuv puag tim tsev tid xwb. Ces tam sim ntawd ces yawg Nchaiv Txiab txawm cia li rov qab nrawm nroos los rau puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev lawm. Ces thaum no cov kwv cov tij ntawd thiaj li sib sab laj tias, Ab, ua cas cov kwv cov tij ib txwm nyob rau lub zej lub zos ntawm no mas yeej tsis tau muaj tej niag mob txawv tag npaum no li thiab. Ua cas tam sim no suav txij li thaum yawg Nchaiv Txiab los nyob rau lub zej lub zos ntawd xwb, mas tej neeg zej neeg zos ntawd mas pheej mob li ntawd, tej me tub me nyuam pheej mob li ntawd, mas tsam yawg Nchaiv Txiab ho txawj tej yam dab tsi txawv no na. Ces cov kwv tij ntawd txawm sib sab laj ces txawm muaj qhov xoom xais li ntawd lawm. Ces thaum ib tug hais ib lo ib leeg hais ib lo ntawd tuaj thiab, ces cov neeg zej neeg zos ntawd mam cia li ceeb mam li nco uas no paub los yog mam nco ras tias, Ab, ntshe yog tiag lauj, ua cas ho muaj tej yam txawv tag npaum no peb twb tsis nco qab tsis nco ras txog thiab. Ces tam sim ntawd txiv ntxawm los kuj tsis pom qab ua li cas thiab, rau qhov tias twb kom yawg Nchaiv Txiab kho zoo lawm, ces yuav tau nqa nyiaj tuaj mus, rau qhov tias yus los kuj tsis paub tseeb thiab. Ces qhov ntawd mas tsuas yog yus txoj niag kev xav xwb, koj txoj kev xav thiab qhov tiag tiag mas nws xav thiab qhov tiag tiag mas nws tsis zoo ib yam na. Ces thaum no txiv ntxawm thiaj li, lawv cov kwv cov tij ntawd rov qab los mus tsev tag lawm, ces txiv ntxawm thiaj li mam li rov qab nqa qhov niag nyiaj ntawd tuaj mus rau yawg Nchaiv Txiab puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev tim no. Ua cas ib txwm lawv tsis tau tuaj rau puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev xwb, ua cas tam sim ntawd txiv ntxawm nqa no na, nqa cov niag uas nqa choj nyiaj ntawd tuaj rau yawg Nchaiv Txiab tsev tim no. Ces tuaj saib ua cas yawg Nchaiv Txiab twb pw rau tom txaj tab tom nyob rau tom txaj thiab theeb yeeb haus haus yeeb tom txaj. Ces txiv ntxawm txawm tuaj khob qhov rooj no na, tuaj khob qhov rooj hais tias, Ub, puas nyob tsev lawm yawg, koj puas nyob tsev lawm? Ces tam sim ntawd yawg Nchaiv Txiab txawm teb tom txaj tuaj tias, Tub, los tsev os, kuv nyob hauv tsev no kawg. Ces txiv ntxawm txawm qhib tau niag qhov rooj nkag mus rau hauv tsev hauv. Ua cas thaum mus txog rau hauv tsev hauv xwb mas yawg Nchaiv Txiab lub tsev mas ua cas saib rau puag tim tej qab txaj qab txeem no na, thiab saib rau puag pem yawg Nchaiv Txiab no hauv plag pem, mas yawg Nchaiv Txiab mas muaj lub niag thaj txawv txawv tag kev no na, zoo nkaus thaj neeb ntawd los kuj tsis yog thaj neeb thiab, tab sis mas ib txwm yeej tsis tau pom dua li. Ces saib rau pem thaj neeb pem mas muaj cov niag uas no moj zeej no na, muaj ib co niag moj zeej nyob rau saud khi kaub hlab liab kaub hlab ntsuab ntawd, ho txawm muaj ib co niag moj zeej muab pov rau hauv av hauv no na. Ces ub, tam sim ntawd ces tus txiv ntxawm pom li ntawd lawm, pom li ntawd ces txawm ua rau txiv ntxawm ceeb tag tias, Ab, ua cas yawg Nchaiv Txiab cia li lam muaj tej yam niag txawv txawv tag npaum no nyob rau hauv vaj hauv tsev no yuav li cas tiag? Ces thaum no yawg Nchaiv Txiab thiaj hais rau txiv ntxawm tias, Tub, los zaum ntawm txaj no, kuv ib leeg xwb ces lub niag txaj me me aiv thiab lub niag tsev me me ces los wb lam zaum rau ntawm no xwb. Ces tam sim ntawd txiv ntxawm txawm mus nrog yawg Nchaiv Txiab zaum rau ntawm txaj ntawd. Zaum rau ntawm txaj ntawd xwb ces txiv ntxawm txawm nug yawg Nchaiv Txiab tias, Ab yawg, yog ua li cas koj muaj lub niag thaj txawv tag npaum ntawd es yog li cas? Ces thaum no yawg Nchaiv Txiab txawm tias, Tub, lub ntawd ces yog lub niag uas no thaj tshuaj xwb, kuv cov thaj tshuaj teev dab teev qhuas ntawd xwb, tsis muaj dab tsi os. Ces thaum no yawg Nchaiv Txiab txawm hais li ntawd rau txiv ntxawm tag xwb, ces txiv ntxawm los kuj xav tias ntshe tsam yog thaj tshuaj thiab xwb no na, rau qhov tias cov neeg uas txawj txawj nrhiav tshuaj ntawd mas lawv yeej muaj lawv lub niag thaj thiab os. Ces thaum ntawd txiv ntxawm txawm nqa muab choj nyiaj rau yawg Nchaiv Txiab, ces yawg Nchaiv Txiab thiaj tias, Ub tub, los yuav nyiaj lawm txhob xav li cas na, txhob tu siab. Ces thaum no txiv ntxawm kuj tias, Tsis ua li cas yawg, tsuas yog koj kho kuv poj niam zoo lawm xwb, mas nyiaj mas yeej tsis tseem ceeb npaum yus tus poj niam. Ces thaum hnub ntawd txiv ntxawm txawm nrog yawg Nchaiv Txiab sib tham no na, sib sib tham ib chim zog xwb, ces txiv ntxawm txawm rov qab los mus tsev lawm. Rov qab los mus tsev lawm ces ua cas dhau ntawd los tau li ob peb hnub tom qab no xwb. Dhau los tau li ob peb hnub tom qab no xwb ua cas nyob rau lawv lub zej lub zos ntawd txawm muaj ib pab me nyuam yaus no na, muaj ib pab me nyuam yaus, ces txawm cia li mus tua noog rau puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev puag tim. Ces mus tua noog rau puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev tid ces ua cas tam sim ntawd txawm cia li uas lawv nyob rau ntawm yawg Nchaiv Txiab tsev rau puag pem mas txawm muaj ib tsob niag txiv. Cov niag txiv ntawd mas cov niag diab kaum lauj no na, cov niag diab kaum lauj pheej los noj cov niag txiv rau pem. Ces tam sim ntawd cov me nyuam yaus txawm pheej mus tua noog rau pem. Ces kev siv kav xus tua noog no mas koj yuav khaws pob zeb ntawd tua no na. Ces lawv txawm nyob pem muab rab niag kav xus nyob sab pem tua kav xus tuaj, ces pheej tua tuaj ces pob zeb pheej los raug puag nram yawg Nchaiv Txiab tsev ntawm no na. Ces pheej raug mij npawj mij npawj saum qaum tsev thiab muab tej chim ces nrov tag ntawm yawg Nchaiv Txiab tej niag phab ntsa ntawd. Ces thaum no ces yawg Nchaiv Txiab npau taws, yawg Nchaiv Txiab thiaj li tawm tuaj nraum zoov nraum no tuaj cem cov me nyuam yaus ntawd tias, cov ntsej muag me nyuam yaus, ua cas nej pheej tua kav xus raug kuv lub vaj lub tsev tag npaum li? Nej yuav tsum ces tsum kiag, tsis tsum ib chim kuv ua kom nej txha lov kiag pem nej ntag. Ces txawm tuaj cem lawv cov me nyuam yaus ntawd no na. Ces muaj ib tug, tus ntawd mas tseem yog tus hlob, tus ntawd mas lub npe hu Npis ntawd. Ces tam sim ntawd Npis los yog tus hlob ntawd thiab ces Npis txawm cem yawg Nchaiv Txiab tias, koj tawv koj tuaj pem no me, koj niag laus npaum koj lawm, koj yeej ua tsis tau li cas rau peb ntag, yog koj tseem tuaj thiab mas peb xuas kav xus xyuas kom koj qhov muag tawm plaws xwb. Ces txawm cem li ntawd rau yawg Nchaiv Txiab no na. Yawg Nchaiv Txiab txawm npau taws thiab ces nthos nkaus tus qws puag nrad ces taug kev daws duam tuaj. Ces taug kev tuaj ze kiag rau pem no xwb ces Npis txawm cia li tsis tsum thiab no na. Ho cov yau ntawd mas zas zog los yog khiav kiag rau pem toj pem lawm. Ces tam sim ntawd ces Npis txawm cia li nthos nkaus lub niag pob zeb luaj nkaus ntiv tes xoo no na. Ces muab kiag rau rab kav xus rub loo rau ntua rau yawg Nchaiv Txiab ntag. Ces rub kiag nrov phooj tam sim ntawd ces teb yawg Nchaiv Txiab pob kub no na. Teb yawg Nchaiv Txiab pob kub ces tam sim ntawd ces yawg Nchaiv Txiab ces nkoog nroos hauv av lawm xwb. Nkoog nroos hauv av ces tam sim ntawd ces yawg Nchaiv Txiab txawm qw nrov nrov tias, tsov tom tuag, koj mas yuav tsum tuag xwb ntag. Ces tam sim ntawd ces yawg Nchaiv Txiab cia li pw kiag hauv av ces koob koob ib chim ces tam sim ntawd ces tom qab lawv tua tag nrho li ntawd no na. Tua tag nrho li ntawd lawm, ces lawv cov me nyuam yaus ntawd txawm sib tw khiav rov qab los tsev lawm. Ces tsis paub tias xyov yawg Nchaiv Txiab ua yawg Nchaiv Txiab li cas. Ua cas tom qab lawv los mus tsev kwv yees li hnub ntawd tsaus ntuj kiag xwb. Tsaus ntuj kiag tab tom noj hmo, ces hnub ntawd mas Npis thiab Npis niam lawv tab tom noj hmo. Ces Npis txawm noj mov ces hmo ntawd mas lawv txawm tua qaib noj thiab no na, txawm tua ib tug qaib noj. Ces tam sim ntawd ua cas Npis txawm muab kiag rab diav coj los hais kiag ib daim uas ncej puab qaib hauv no xwb. Tab tom hais kiag yuav tuav rau ntawm tes muab kiag sab tes lauj yuav los tuav kiag daim nqaij ntawd xwb. Ua cas tam sim ntawd ces Npis txawm cia li ib ce ces txawm cia li tshee na, tshee na ces thooj nqaij poob nthav hauv av ces Npis txawm ntog nreem hauv av lawm lauj. Ntog nreem ces vau kiag rau hauv av hauv lawm. Ces tam sim ntawd lauj vau kiag rau hauv av hauv lawm. Ces tam sim ntawd ces Npis txiv thiaj los khawm lias Npis ces thaum no ces Npis ces ntsej muag ces daj tag, ntsub li ntsub lawm xwb. Ces ntsub li ntsub lawm xwb ces tsis pom qab ua li cas lauj tam sim ntawd. Ces thaum no ces rov qab mus hu kwv hu tij tuaj lauj, hu kwv hu tij tuaj txog. Ces tam sim ntawd cov kwv cov tij tias, lub zej lub zos no mas peb tsis paub lawm, muaj tej yam mob txawv txawv li no tau li ob peb xyoos no mas txawv txawv li no los mas tsis paub. Ces yawg Nchaiv Txiab paub xwb ces mus saib yawg Nchaiv Txiab mus caum yawg Nchaiv Txiab tuaj no na. Ces thaum no ces lawv thiaj li khiav khuav tso me nyuam yaus rov qab tuaj mus caum yawg Nchaiv Txiab puag tim tsev tim no. Ces ua cas kom cov me nyuam yaus tuaj caum xwb, tuaj caum ces yawg Nchaiv Txiab tias, mus ib pliag kuv mam li tuaj, mus ib pliag kuv mam tuaj. Ces lawv los lawm ib pliag los yeej tsis pom yawg Nchaiv Txiab tuaj li. Ces lawv twb los nyob nyob ntev tsawv lawm los yeej tsis pom tuaj ces thaum no lauj, lawv nyob tsis tau tos tsis tau lawm. Ces tam sim ntawd ces Npis txiv thiaj li khiav khuav mus rau puag tim tsev tid. Ces mus txog rau puag tid mas yawg Nchaiv Txiab tseem haus yeeb dub rhej dub rhej saum txaj no na. Ces thaum ntawd Npis txiv thiaj li hais rau yawg Nchaiv Txiab tias, ub yawg lauj, thov koj lub dag lub zog lauj. Ces txawm mus txog kiag rau ntawm txaj ntawd ces txawm cia li mus pe kiag ob peb, thov koj lub dag lub zog, zoo nkaus li hmo no kuv tus tub ntawd tsis txiv neej lawm, pheej muaj xyov yog nws mob nws dab tsi thiab, es thov koj mus pab kho mus pab saib seb ho puas mob puas zoo thiab. Ces thaum no txawm mus thov thov yawg Nchaiv Txiab li ntawd ces yawg Nchaiv Txiab thiaj li hais rau Npis txiv hais tias, ab tub, kuv niag laus laus lawm thiab ces xyov kuv puas paub kho thiab kho puas tau, xyov yog mob li cas thiab. Ces thaum no Npis txiv thiaj tias, ub thov koj lauj yawg lauj, thov koj, koj pab mus saib seb ho kho tau los koj pab kho rau kuv lauj, koj yuav nyiaj npaum li cas los kuv mam li kho rau koj no na. Ces tam sim ntawd mas saib yawg Nchaiv Txiab lub taub hau mas yeej o lub niag pob luaj nkaus li uas ntiv tes thiab no, o lub pob luaj nkaus ntiv tes ntawd thiab. Ces yawg Nchaiv Txiab txawm cia li sawv, sawv ces nkawd mam li tuaj txog, tuaj txog rau puag tim no ces yawg Nchaiv Txiab mas yeej ua tsis tau tes li cas ces lam tuaj thiab xwb no. Ces tuaj txog rau puag tim tsev tim no ces ua cas thaum los txog rau hauv lawm, ces yawg Nchaiv Txiab saib tag, ces yawg Nchaiv Txiab thiaj tias, ub tub lauj, li no mas xyov kho puas tau na, li no mas ntshe ntxim yuav kho tsis tau thiab yuav kho nyuaj. Ces tam sim ntawd ces Npis txiv txawm cia li txhos caug ntua thov yawg Nchaiv Txiab tias, ub thov koj lauj yawg lauj, li cas los thov koj kho rau kuv xwb, thov koj kho, koj yuav nyiaj npaum li cas los kuv kho rau koj, kuv them rau koj ntag. Ces tam sim ntawd ces yawg Nchaiv Txiab tias, yog li no mas thov cia kuv saib seb puas zoo tso. Ces yawg Nchaiv Txiab txawm cia li rov qab los ntawd, rov qab los xuas me tes me taw tag ntawd tag nrho xwb. Ces yawg Nchaiv Txiab txawm hais rau Npis txiv tias, ub qhov no mas ntshe yuav kho nyuaj na, tab sis mas yuav yuav nqi kim tsawv thaj tsam li uas ob choj nyiaj ntawd mas tej zaum nyaj yuav tau ntag, thaj tsam li yog ob daim, ho Ho yog tias tsawg tshaj ob daim lawm ces ntshe tej zaum yuav kho tsis tau rau qhov tias no mas nyuaj tsawv na. Ces tam sim ntawd ces Npis txiv thiaj txhos caug tod tias, Ub, tau los, thaj tsam ob daim ntawd xwb, tsuas yog koj kho kuv tus tub zoo xwb mas ob daim ntawd xwb mas tau kawg. Ces tam sim ntawd ces Nchav Txiab thiaj rov qab los kho. Rov qab los kho ces rov qab muab kiag cov tshuaj ntawd rau tus tub noj tag nrho xwb. Noj tag nrho ces tam sim ntawd ces tus tub txham kiag no na. Txham kiag ces ntuav kiag ces tawm plaws tib co ntshav liaj ploog hauv qhov ncauj los xwb. Ces tam sim ntawd mas cov neeg nyob rau ntawd mas ceeb tag, koj los ceeb tag, kuv los ceeb tag tias, Ub, yuav ua cas yuav mob txawv tag npaum no, yuav li cas tiag lauj? Ces thaum no ntuav kiag li ntawd tag nrho xwb ces Ntxhais Txiab thiaj tias muab dej los yaug qhov ncauj. Ces lawv txawm muab kiag tau ib tais dej los yog ib tshob dej rau tus tub yaug kiag qhov ncauj tag nrho ntawd. Yaug tag nrho ces txawm cia li zoo hlo no na, zoo hlo ntawd lawm. Zoo hlo ntawd lawm ces npaum nkaus li yeej tsis raug mob tsis ua li cas li, tus tub txawm cia li muaj zog, ho sawv tsees khiav khuav muaj zog npaum qub no ntag no na. Ces tam sim ntawd ces thiaj li muab tau ob choj nyiaj ntawd rau yawg Nchaiv Txiab, ces yawg Nchaiv Txiab txawm rov qab los mus tsev lawm. Rov qab los mus tsev lawm ces ntshe yawg Nchaiv Txiab no na, ntshe chim thiab yeej npau taws lawm thiab. Ces dhau kiag ntawd hnub ntawd ib hmos kaj ntug ntawd xwb, ib hmos kaj ntug ntawd yav tav su dua ntawd xwb ces ua cas lub caij peb Hmoob mas lub caij noj peb caug tag ntawd mas yeej tsis mus dab tsi lawm. Ces ua cas hnub ntawd Npis txawm nyob rau nraum zoov nraum no, ces lub niag caij noj peb caug ntawd mas lub caij ntuj qhua ntawd mas peb cov me nyuam yaus nyob rau yav toj siab ntawd mas nyiam nyiam ntaus tuj lub tag kev no na. Ces ua cas hnub ntawd Npis lawv txawm nyob rau nraum zoov nraud ntaus tuj lub ua si. Ces tam sim ntawd ces Npis txawm cia li ntog nrees nraud lawm. Ntog nrees nraud ces sawv tsis tau li lawm, ces cov me nyuam yaus nraud mas qw zom zaws xwb. Qw zom zaws ces tam sim ntawd ces Npis txiv txawm tawm plaws mus saib txog nraud ces ua cas Npis ces twb ntog nrom ncees rau puag nram av nrad lawm. Ces Npis txiv txawm cem cem cov me nyuam yaus ntawd tias, Nej yuav ua li cas rau kuv tus tub ua cas nws ho ntog ntawd lawm? Tsis yog nej ntaus tuj lub raug los yog nej sib ntaus? Ces tam sim ntawd cov me nyuam yaus ntawd thiaj li tias, Ub, peb tsis tau ua li cas thiab, tab sis mas xyov cas Npis ho ntog rau ntawm no lawm. Ces tam sim ntawd ces mus saib kiag, muab Npis tsa kiag saib ces ub, ntsej muag ces twb daj tsees lawm no na. Ntsej muag ces twb daj tsees ho Npis ces twb tuag lawm, siav twb tu lawm, twb tsis ua pa lawm. Ces tam sim ntawd ces Npis txiv miam li los quaj lauj, tsa suab hlo quaj ces cov neeg hauv zej hauv zos hauv mas ceeb tag, hais tias tsam neeg sib ntaus los yog ua cas neeg yuav mus quaj nrov tag npaum li. Ces cov neeg nyob hauv zej hauv zos hauv mam li khiav kuv tuaj saib. Tuaj saib ces lawv mam tuaj saib txog ces Npis ces twb tuag tib tug ntsej muag daj tsees lawm. Ces tam sim ntawd ces Npis lub caj pas ces lov ni lov no lawm xwb no na. Caj pas ces yeej npaum nkaus tsis muaj dab tsi tuav li ntawd ntag, tshuav ob daim tawv tuav lawm xwb. Ces thaum no ces cov neej tsa, cov kwv tij neej tsa nyob lub zej lub zos hauv tuaj saib tag li ntawd ces ub, koj los xav txawv kuv los xav txawv. Li no mas yuav tsum muaj qee yam txawv nyob rau peb lub zej lub zog ntawd lawm xwb ntag. Ces thaum no ces lawv mam li los saib li ntawd tag, ces saib li ntawd tag ces Npis ces tuag lawm, lub caj pas ntawd ces txawm cia li siav kiag no na. Siav kiag npaum nkaus li kub hnyiab ntag, siav kiag npaum nkaus li rho dab tsi zaum lub caj pas ntawd xwb. Ces thaum no ces tsis pom qab ua li cas lauj, ces lawv thiaj li mus hais cov me nyuam yaus uas lawv ntaus tuj lub ua si puag nraum zoov nraud los. Ces lawv thiaj nug cov me nyuam yaus ntawd tias, Nej ua li cas ua cas Npis ho zoo li ntawd lawm? Nej cia li qhia los xwb saib nej ua li cas rau Npis no na. Ces tam sim ntawd ces cov me nyuam yaus, cov yaug ntawd ces yeej tias, Ub, tsis tau ua li cas rau Npis li ntag. Tab sis mas tsis paub tias yog li cas, ob hnub ntawd ib mas lawv tau mus rau puag tid mus tua noog mas nqa kav xus ntawd mus tua noog puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev tid. Ces lawv mus tua noog rau tid ces yawg Nchaiv Txiab txawm tawm tuaj cem cem lawv. Ces Npis txawm rho ib kav xus rau yawg Nchaiv Txiab taub hau ntawd. Ces tua li ntawd tag ces yawg Nchaiv Txiab txawm tias yog Npis mas yuav tsum tuag xwb ntag. Npis mas yeej yuav tsum tuag xwb, ces txawm hais li ntawd rau Npis xwb. Ces peb txawm sib tw khiav rov qab los mus lawm. Ces thaum tua tag li ntawd ces yawg Nchaiv Txiab txawm ntog rau hauv av los yog pw rau hauv av hauv lawm. Ces thaum piav kiag li ntawd tag nrho li ntawd rau cov uas neeg laus ntawd xwb, ces tam sim ntawd ces ub, cov neeg laus ntawd mas yeej paub tias qhov no ces yog lawm lauj, li no mas yog lawm ntag. Qhov peb lub zej lub zog no muaj mob muaj nkeeg li no mas tim yawg Nchaiv Txiab lawm xwb. Ces tam sim ntawd ces Npis txiv ces nthos nkaus phom ntag no na. Nthos nkaus phom, muab kiag phom ke mas thaum ntawd mas yeej muaj phom ke thiab xwb. Ces nthos nkaus phom ces yuav tuaj tua yawg Nchaiv Txiab tim tsev tim no thiab xwb ntag. Ces tam sim ntawd ces ub, cov kwv cov tij cheem Npis txiv tias tau lawm tau lawm, txhob ua li koj, sib txias txias tso, sib txias txias tuag tsis txuag lawm twb tuag lawm, thiab peb los tsis muaj pov thawj qhov twg thiab, ces cia siab ntev cia mam li xwb tom qab los yog mam li tom qab no peb mam rov qab xwb ntxiv seb zoo li cas rau li cas thiab. Ces thaum no mas Npis txiv mas yeej chim thiab npau taws tshaj plaws ntag, hawv qau yuav tua yawg Nchaiv Txiab lawm xwb. Tsov tom no ua cas yuav mus heev tag npaum li. Twb tsis muaj dab tsi na los nyob rau peb lub zej lub zog no xwb, los thov noj thov haus hauv lub zej lub zog no xwb, es tseem yuav ua li no rau yus tej me tub me nyuam thiab mas tsis tau li ntag. Ces tam sim ntawd ces npau taws los npau taws thiab lauj, tsis pom qab ua li cas li lawm. Ces cov kwv cov tij los kuj cheem tag kev thiab no na, ces cheem tag kev thiab. Ces ua cas tom qab muab Npis tha tag ntawd xwb, ces yawg Nchaiv Txiab mas yeej tsis tau luag tawm rau puag tim no li no, Rau qhov tias ib txwm yog nyob rau lub zej lub zos ntawd muaj ntees ploj ntees tuag li ntawd mas yog nchaiv txiab tab tom khees tau lub caij ntawd tuaj noj zaub noj mov thiab xwb no na. Tab sis ua cas lub caij nyoog ntawd mas yawg nchaiv txiab yeej tsis tawm tuaj tim no li lawm. Ces thaum yawg nchaiv txiab tsis tawm li ntawd lawm mas haj yam ua rau cov kwv tij neej tsa hauv lawv paub tag. Ces thaum lawv paub tag li ntawd lawm ces thaum ntawd mas yeej ncha teb ncha chaw li lawm na. Ncha teb ncha chaw li lawm. Ces cov kwv cov tij ntawd ces lawv txawm cia li cov me poj niam me nyuam ntawd mas yeej ntshai tag li lawm. Ces pom yawg nchaiv txiab tuaj thov khoom noj ces yeej cia li muab rau lawm xwb. Yog tsis muab mas ib chim mus zog lawm xwb ces koj yuav tsum mob plab diam hau li ntawd. Ces thaum ntawd lauj, ces dhau ntawd los mus ces tom qab muab uas npis tha tag ntawd, ces tau ntev thaj tsam li uas ib tog hli tom qab no xwb no na. Ib tog hli tom qab no xwb, ces ua cas muaj ib hnub ntawd ces cov kwv tij, ib co kwv tij nyob rau lub zej lub zos ntawd lawv txawm cia li mus teb los. Mus teb los mas lawv cab tus heev nyuj los mus thiab. Ces tus heev nyuj ntawd mas yog tus mloog mloog lus tag kev no na. Koj mus xwb ces koj tsis tas cab nws li, nws yeej lawv koj qab mus lawm. Ces hnub ntawd lawv los mus txog ze rau ntawm yawg nchaiv txiab tsev ntawd xwb, ces tus heev nyuj txawm cia li taug kev los mus ua ntej lawm. Ces taug kev los mus ua ntej ces ua cas los txog rau tom yawg nchaiv txiab tsev tom no xwb. Ces yawg nchaiv txiab mas nyob rau pem, ces ntawm yawg nchaiv txiab qab tsev ntawd mas txawm cog tau ib co niag uas ntses qos ntoo los ib co qos ntoo nyob rau ntawd. Ces tus heev nyuj los txog rau ntawd ces tus heev nyuj txawm cia li los muab yawg nchaiv txiab cov ntses qos ntoo ntawd no na, txawm cia li los muab noj thiab muab tsuj mas lov tag li lawm. Ces thaum yawg nchaiv txiab tuaj pom li ntawd ces ua cas tus nyuj ntawd cia li muab yawg nchaiv txiab tej niag ntses qos ntoo ntawd noj tag, ho cov qos ntoo siab ntawd ces muab qaub dam tag li lawm. Ces thaum no ces yawg nchaiv txiab txawm cia li mus hauv tsev ces ntho nkaus ib rab riam pum tob hauv tuaj, ces txawm cia li rho tib riag tus nyuj no na, tib riag tus nyuj sab tav sab ncej puab ntawd ces ntuag kiag tib kab luaj nkaus ib xib ntawd. Ces thaum no ces rho tib riag li ntawd ces cov kwv tij ntawd tab tom tshwm plaws rau tom kev tom no thiab ces pom dheev yawg nchaiv txiab tib riag rau tus nyuj sab pob tw ntawd. Tib riag li ntawd ces tus nyuj txawm quaj kiag suab nrov mauv li ntawd ces dhia kiag mus lawm. Ces tam sim ntawd ces tus kwv tij no pom dheev li ntawd ces, Ua cas yawg koj cia li lam tua kuv tus nyuj li ko? Ces thaum no yawg nchaiv txiab mas ntsej muag mas dub nciab xwb ntag. Cas kuv thiaj tsis tua, koj tus nyuj no mas noj kuv tej khoom no lawm, muab kuv cov ntses qos ntoo no, cov qos ntoo no tsuj lov tag li no ntag, mas kuv tsis txaus siab li. Ces thaum ntawd ces tus kwv tij ntawd thiaj li hais rau yawg nchaiv txiab tias, Ub yawg, tej no txias laj txias xwm tej qoob tej loo li no xwb, yog tias noj tag npaum no xwb koj kuj hais kuv, kuv mam li muab rau koj, koj yuav yuav nyiaj npaum li cas kuv mam li them rau koj. Koj cov no xwb kuv yeej them tau kawg, ua cas koj cia li lam tua kuv tus nyuj li no mas tsis tau li ntag na. Yog koj lam tau lam tua tus nyuj li no npaum nkaus li koj ua saib tsis taus kuv lawm. Ces thaum no ces yawg nchaiv txiab nkawd txawm sib cav sib ceg lauj, koj mas liab muag tsuas kuv, kuv mas liab muag tsuas koj xwb ntag. Ces thaum no mas yawg nchaiv txiab mas tuav rawv rab riam ntawd xwb no na. Ces yawg nchaiv txiab txawm hais rau tus kwv tij ntawd tias, Koj heev diam mas, koj heev diam koj sim tuaj seb kuv ua kom koj txha lov kiag thiab xwb ntag. Ces thaum ntawd mas tshuav sib ntaus xwb, tshuav sib ntaus xwb ces cov poj niam me nyuam los kuj ceev ceev tus kwv tij ntawd tias, Tau lawm kav liam, kav liam, niag laus laus li koj xwb ces koj txawm hais npaum li cas los yeej tsis muaj dab tsi them yus thiab, hais npaum li cas los yeej tsis muaj dab tsi ces tsis pom qab yuav hais ces tsum lauj, kav tsij mus tsev xwb. Ces thaum no ces tus kwv tij no npau taws tshaj plaws li thiab ces txawm los mus tsev lawm. Ua cas nyob rau hmo ntawd no na, los mus tsev txog kiag rau tim tsev tim no xwb ntag, txog kiag rau tim tsev tim no xwb nyuam qhuav da dej tag nrho. Nyuam qhuav da dej tag nrho los kiag rau pem tsev pem no xwb ces tam sim ntawd ces tus kwv tij no ces mob huam leej huam ceev lub hauv siab mas ceev li ceev lawm xwb, ua tsis tau pa li lawm. Ces tam sim no ces ntsej muag ces daj tag li lawm thiab xwb. Ces poj niam me nyuam los tsis pom qab ua li cas ces thaum ntawd ces rov hu kwv hu tij tuaj lauj, hu kwv hu tij tuaj txog ntua xwb. Ces cov kwv cov tij ntawd tuaj saib vij vog xwb ces tas tseeb qhov no mas yog li cas seb nej mus liaj mus teb hnub no seb nej puas tau nphav dab tsi. Ces lawv txawm piav tag txhua tsav txhua yam hais tias los txog tid mas zoo li no zoo no puag tim yawg Nchaiv Txiab tsev tid xwb. Ces tam sim no ces cov kwv cov tij tias nqa riam nqa phom lawm tid lawm xwb ntag, yog zoo li no ntag, mus lawm tid ces zoo xwb ntag. Ces txhib kiag cov kwv cov tij ces cov hluas tib co hluas muaj zog zis xwb no na thiab nrog rau ib co kwv tij laus ntawd thiab, nqa riam nqa phom ces mus txog ntua tid ces vij vog kiag yawg Nchaiv Txiab tsev xwb ntag. Vij vog ces tam sim ntawd ces yawg Nchaiv Txiab txawm pw rau saum txaj haus yeeb ntawd. Ces lawv ces kaum tawm leej ces vij vog thoob plaws yawg Nchaiv Txiab lub tsev ntawd xwb ces qw tawg ntho xwb ntag. Koj yuav tawm ces tsis tawm ces tawm xwb ntag, yog tsis tawm mas peb ua kom koj txha lov ntawm koj xwb ntag. Koj puas nyob hauv tsev lawm tawm los tam sim no peb muaj plaub muaj ntug xav nrog koj hais. Ces thaum no ces yawg Nchaiv Txiab nyob hauv tsev hauv ces tshee los tshee lawm xwb lauj. Ces yawg Nchaiv Txiab txawm hais tias, Ub, yog li cas cov tub, ua li cas rau nej, nej yuav mus tuaj ua nruj ua tsiv li no yog muaj teeb meem dab tsi? Ces thaum no ces lawv txawm nthe tawg nrho tias, Koj tawm tuaj ces tawm, tsis tawm ces peb lawg phom no tuaj kom koj hlwb txaws lawm xwb ntag na, cia li tawm tuaj tam sim no ntag. Ces thaum no ces yawg Nchaiv Txiab mam li maj mam sawv tawm tuaj mus. Tuaj mus txog ces lawv ces coob li coob fij tag nrho yawg Nchaiv Txiab lub tsev xwb. Ces yawg Nchaiv Txiab ces tshee tsis pom qab ua li cas lauj. Ces cov kwv cov tij ntawd thiaj li hais tias, Koj tau ua li cas rau peb tus kwv tus tij li lawm mas koj cia li mus kho kom zoo tam sim no xwb. Yog hais tias tsis zoo ib pliag saum toj no peb tus kwv tus tij ntawd txawm tuag los txawm ua li cas lawm thiab mas peb mas yuav muab koj hlais ib daig zuj zus hla ntsev xwb ntag. Ces tam sim ntawd ces yawg Nchaiv Txiab tias, Kuv tsis tau ua li cas, tsis pom qab ua li cas thiab, yog mob li cas tiag nej yuav tuaj ua nruj ua tsiv npaum li nej rau kuv. Kuv niag laus laus lawm kuv yeej tsis paub dab tsi li thiab. Ces thaum no ces cov kwv cov tij ces twb phom kiag rau yawg Nchaiv Txiab hauv pliaj tias, Koj yuav mus los mus tsis mus tam sim no, yog koj tsis mus ces kuv nyem qeb kom koj paj hlwb dhia dawb vog xwb. Ces thaum no ces yawg Nchaiv Txiab thiaj li, Ua li ntawd los mas yog nej ua heev npaum nej lawm ces kuv mam li mus saib seb kuv kho puas zoo. Ces tam sim ntawd ces yawg Nchaiv Txiab thiaj li ev kiag lub niag hnab tuaj mus. Ces tuaj mus ces lawv ces yeej khoo ntshis taw phom ntshis rau yawg Nchaiv Txiab xwb qwb xwb. Ces tuaj tuaj txog rau tim tsev tim no ces yawg Nchaiv Txiab tuaj txog ntawd ces txawm tuaj muab ua tau tais dej no na, ua tau tais dej muab rau tus uas kwv tij ntawd haus tag. Ces txawm muab tau niag tshuaj rau haus ntawd rau nws noj tag thiab no na. Ces noj tag li ntawd ces tus kwv tij ntawd txawm hnov zoo nkaus dim pa ntshua, dim pa ntshua ntawd muaj zog kiag ntawd lawm. Ces thaum no ces yawg Nchaiv Txiab no na, yawg Nchaiv Txiab txawm cia li kho tag li ntawd ces yawg Nchaiv Txiab tias, Ub, tej nyaj yuav zoo lawm, zoo lawm lauj tub lauj, zoo lawm ntshe kuv rov qab mus lawm. Ces thaum no ces yawg Nchaiv Txiab txawm cia li tawm plaws rov qab tuaj mus lawm no na. Ces cov kwv cov tij ntawd ces npau taws tas tas ntsej muag mas xiav lus tshuav tua tshuav tua yawg Nchaiv Txiab lawm xwb. Ces thaum yawg Nchaiv Txiab tuaj mus lawm, tawm tuaj mus lawm ces cov kwv cov tij ntawd thiaj sib sab laj tias, Zoo li no lawm mas tsis khwv li ntag. Tus neeg no mas yog neeg txawv ntsej txawv muag, tsis paub kwv paub tij, xyov yog nws los nws rooj teb twg los, mas yog tseem nyob rau peb lub zej lub zog no txuas mus ntxiv thiab mas haj yam muaj teeb meem. Ces peb yuav tsum muab nws nkoj, yuav tsum muab nws tua pov tseg xwb ntag. Ces tam sim ntawd ces cov kwv cov tij no na, nyob rau kaj ntug ntawd, yav kaj ntug lawm ces lawv txawm nqa phom npaj vij vog mus, vij vog mus rau tim yawg Nchaiv Txiab tsev ces rho phom xyuas ntxus nraum no mus ces pib phooj pib phooj rau hauv tsev hauv xwb. Ces muab yawg Nchaiv Txiab tua, yawg Nchaiv Txiab tuag rau hauv tsev hauv lawm no na, muab tua tuag rau hauv tag ces muab yawg Nchaiv Txiab lub tsev hlawv, cia li muab hlawv tag li ntawd li lawm. Ces thaum lawv muab yawg Nchaiv Txiab lub tsev hlawv tag li ntawd lawm, hlawv tag kub hnyiab tag ntawd ces tom qab lub tsev hlawv tag kub hnyiab tag li ntawd ces yawg Nchaiv Txiab ces kub hnyiab ua hluav tag rau hauv lub tsev hauv li lawm. Ces thaum kub hnyiab tag li ntawd lawm ces cov kwv cov tij ntawd thiaj nqa hlau nqa riam mus khawb tau lub niag qhov. Ces seem li cas ces muab faus muab pov rau lub qhov hauv ces muab faus rau hauv lawm xwb no na. Muab faus rau hauv lawm xwb ces cov kwv cov tij ces khiav rov qab los puag tim tsev tim no tag li lawm. Ces thaum muab yawg Nchaiv Txiab tua tuag li ntawd tag los lawm ces lub zej lub zos ntawd txij hnub ntawd los tom qab no ces txawm cia li tsis muaj cov mob uas nyob nyob cia li lam mob li ntawd lawm no na. Ces cov kwv cov tij nyob rau lub zej lub zos ntawd lawv mam li nyob tau nyab xeeb thiab mam li tsis muaj txoj niag kev txawj kev ntshai lawm ntawd lawm no na. Ces yog li ntawd ces zaj sab sij huam hnub no kuv dab ntub npau suav kuj muab tham tham thiab muab piav los xaus li no xwb. Txawm ho muab piav tau li cas los vam thiab cia siab tias koj tus mloog yuav ntsib txoj kev lom zem nrog kuv los txog rau lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd txog kawg no tsuas thov kom koj tus mloog tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.